enchera eyamo yogosira emirimo gosobokoribwa emirimo y'abasubati nabigo abangina se Kanisa nigo ekanisa ya Adventista ya Newlife yegotokoba katikati bw'umucyobo songo litwerera nyarakoba gekwarigania anene umurobiri no muyigabo kubareta amo abangina be ekanisa eyo musangirikano y'nyarakoba korekana ase eskuru ya Magerio ya Kisii Polytechnic ya Sekerenga yokomerana nabo igogo sanga amange gati yabo ali banyarekoba gwikirania nabo igo cichangamoto kiri bagena tokoba gwetera ase obugima bwabo orengana abateneri bekyombe ekyo kya bangina sekanise iyo igo batabire ng'umurobelio ni gorwengenjo kigima hase boigo abangina bakunyarakoba kwereri bagali yabo gosanga amakon nari amayabagena tokoba gwetera ase chinga cyabo nabigo asobokorerwe Kanisa bunagutomanye muri cyo ito milirede mumanya abangina kurwa ekanisa ya Kisii Newlife imeyomocho obosongo nigo bayomerana aiga Kisii ansokonyora obosemya igoro yokomenya kebo chenu asebo igo banyara gokora emicheso au yegati yabo ogotenga bunenchera ya moyo gokyania ebirengererio nabo igo kobeka umubere asenchera endonge. Tumekuja hapa kama women ministry tuje tukacheze, tukabond na tukafurahie na tufundishane na pia tu refresh. Tunatengeneza hii social Sunday ya women ministry kila quarter na tunaalika wamama wote watu join kwa sababu tunasoma mengi sana. Chiramo kosegana na inde kugamba mo munabangina gukora exercise irinde tonyare gutwara emibirire emirungi utambe to gutwara chi program chire cha kawaida kwendega sikuriye ndagira yabana into kunyoranga nto bwenete kurinde emibire yeito igeto kurinde emibire yeito twayerenda in terms of chindagira tokori exercise tokokora igo twanyore chisemi chinyinge sana kurwe sabangina barabanene gotobwa nabangina nabaiseka bake twensi bibu nabangina tigatochamo naende tonyare gosegana eso korende emebere yeito tonyare gotwara igento gekoro kunga mental health. We have enjoyed sharing, especially of late the lifestyle diseases are on the rise, and we have come to exercise, talk about nutrition and how we can exercise even away from here to make sure we have healthy bodies. Nigo bagokera okumirano kwo asebatebire nerebuya abasubati kwebwatania asemecheso buneyega akiagera nigo bakonyora obosemya obuya buna ebwenerete komenya abangina bonsi ba Newlife State Church elinde litwegere una tukurenda abana baita bake abagukina bono una tukuba amabere aituje chimbele asemia kibiri batali komenta kende nande batali kurusi kende kwanyora mafundisha mange chindagira tokulia na kitogwenete kulia what fruits togwenete kulia elinde chikole kichitotange kuba infected by diseases ichachira bonoiga like the cancer ntu asomiwa mbintu kitogwenete kulia ebibira atomekie those yani we prevent getting those cancer cells tuanyora ama fundisha yara mange nekitora akole tokole exercise in our body so that we can keep fit, and the more we exercise the more togo tukutamarwaire kurwase mebere yaito ekara tuacha moga ekanisa togo some binto bire spiritually iga tuache binto to some binto bire physically, mentally, emotionally pia toreta mo tuacha kobamo ekara tuabeira mo twakinamo nonyena bamete no bolema tibatigiri magega asebenyora libagerio aseboigona barbo bakambuya mono aseboigo basegeta bamwe abo wesokia naboigo na barbo kwenyora libaga unerio sechinga kecho nigo baburia abasubati bonsi imeyorgongo rwa Gusii kubwatana na gokora emeyegabune yega iliyo komenya buya kebongo awose mental health igon kwaligania the old church. Actually now it's the old church. We want even our men, our young boys, our young men, our old men, our elders, our leadership to merane to chiese to semanie na litoga turagendere gokora aliara maya to bwate mibere bwate a lot of health. Iko tuaranga abangina baito bonse ba Kisii Newlife
banyare gutuchoini eliegere twegera amange ekiarna into abana baita nkonyora bara abana so that we may be able to teach them what they are supposed to know. Abasubati bare none chikanisa chingao igotoko basemi ng'anchwamo mwari gine no monto yomo maete amangana exercise erinde mwacharoka mwagoka mwarwese kakun kerio ubwate mechando konya kurigererio bogima koru a negative side of life monyerigereri positively. Kuripoti ya Igetaseni kia Ndizi TV ile Mildred Momanyi.